ແລະເລືອບອະລົງອະໄລຈຸຍຄິດຈຸຍຄິດອໍຕາໃຫ້ບໍສັກນັ້ນກໍໄຖສະກຶກຳລັງນັ້ນກໍທອງຖອຍພ្នែកນັ້ນກໍສະຫວັງໃຫ້ຈົ່ວຂອງຂອງກຳລັງມອງມູນສໍາລັບສະຫຼັດສະອາດໃຕ້ນາໃຕ້ໃຫ້ຖ້າຈາວຈະຮຽນນັ້ນອ້າຍເວພ້ອນຈອບຮູບຮຽງກາຍສໍາລັບສະຫຼັດສະອາດຂອງຍືນຕຶກບັດໃຫ້ຍູ້ໃຫ້ຈໍາໄນຈາວຫມួយກົມຕິດ គឺចោលជាភិកជំងឺឈឺដង្កាត់រົບគ្រប់សពបែកយ៉ាងទាំងអស់ឈឺកាពះឈឺថ្លើមឈឺប្រមាត់បេះដូងលើសខ្លាញ់លើឈាមលើស្កចុកកាពះចុកឈឺដៃឈឺជើងមានគ្រប់សពទាំងអស់ហើយចុះពីមុនតកភិកយើងមកតមល្អប្រពៃតាអស់ហើយចោលផ្លន់អស់ទៅហើយយើងដឹងទាំងអស់គ្នាហើយឥឡូវចោលក្រុមទី3គឺកំពុងតែរៀបគម្រោង គឺចោលមច្ចរិយមិនមែនផ្លន់តែយាយតាទេប្រគុណម្ចាស់នៅខាងលើនោះក៏គិតរួចដែរទោះបីខំទុកស្កាត់យ៉ាងណាប្រឆាំងច្បាំងជាមួយនឹងមច្ចរិយនេះយ៉ាងណាចង់បញ្ចប់នឹងទទួលបរាជ័យក៏ប៉ុន្តែទោះបីយើងទទួលបរាជ័យចង់បញ្ចប់ត្រូវសកត់ត្រូវស្លាប់ក៏ដោយប៉ុន្តែអំពើល្អដែលយើងខំសន្សំក្នុងពេលដែលមានជីវិតរស់នៅនេះ នឹងធ្វើឲ្យតំណើរនៃជាតិខាងមុខរបស់យើងបានចម្រើនកំកើងរុងរឿងញោមមើលដូចជានាងបដិពោជិកាដែលជាទេពធីតាជោគតេអំពីទេវលោកបានមកកើតក្នុងឋានមនុស្សដូចយើងសពថ្ងៃនេះប៉ុន្តែនាងជាអ្នកចាំជាតិនាងតែងពិចារណារឿយៗនៅសេចក្តីស្លាប់ហើយមិនប្រមាថបំពេញនៅសេចក្តីល្អគ្រប់សពបែកយ៉ាង នាងចាំជាតិតាំងសេចក្តីប្រាថ្នាយើងនឹងខំធ្វើបុណ្យក្នុងមនុស្សលោកនេះទោះបីអ្នកដទៃប្រព្រឹត្តយ៉ាងណាយើងមិនខ្វល់សំខាន់យើងធ្វើបុណ្យសម្រាប់ជាទីពឹងខ្លួនឯងនាងបដិពោជិកាខំបំពេញនៃការងារគ្រប់សពបែបប្រការបានលុយបានកាក់បែកចែកចិញ្ចឹមកូនខ្លះថែរក្សាសុខភាពខ្លះបំធ្វើបុណ្យធ្វើកុសលទីបញ្ចប់នាងអស់អាយុពីលោកនេះទៅបានទៅកើតនៅទេវលោកជួបជាមួយស្វាមីរបស់នាងវិញគឺមីលាភិរីទេវបុត្រក្នុងវេលាគ្រានោះស្វា
mùi rì dạm bành mình khi nhóm gần khi nhóm bàn chục tết từ cao than mà nụ với nó quýnh cổ mông miền phát đấy miền con đó hốt đọc buồn nè ở lớp bàn sạp bì mà nụ bàn mà cao nâng chụp chỉ mùi nâng xoà mấy đau ẩm nát để bông có gió để khi nhóm bàn sẵn sắp để than mà nụ nồng ấy cho than mà nụ nông ở dục bà má ấy cô tàu mà phát miền con đó từ buồn hào gì nó tăng giúp mình cầm nọ tê chuôn ca cầu về chuôn ca cầu khai khai à sấy tê lưu ẩm tư bón tại khuôn bàn sân xong tục mộ bàn mìa lìa thị rì tê và bọt bàn bồ thà ao nổ à giúp rồi bọt mà nút hai tay có khai mà lên priệp đôi chia mà nút đếch lúc hơi dạc lần vinh nè nhuộm nè thùm rạp nẹ bì cha ra nà khương chân tới dương ọt miên sạch đây bà mạp hãy coi dương mình miên phê vì liền á xâm rắc bằng phênh ông phê ba bằng phê ác của xa nó khoan tài trọc xâm bắt để dương rô bàn máu đau xâm mạ à chi vô dương trình châm chỉ vứt con tay mì ru mình lô chia lùng ba tê cùng áo tê dương liệt trọng miên trọng bàn hô hẹt khlang phê thuê áo dương bập rứt ông phê mình bà xà đôi chân hai bà sân chìa miên ca cùng nông cung cuôn biệt biên chìa ni nhạc đợt tây nông vi lìa kìa ni bà ách ác nụ cụ bàn có ác nụ cụ tàu bà ách chào bàn có chào tàu nhu rút nơi phê đại dương ọ ai giúp vi lục ni tàu cư mần ách nâng giọt ở vây tàu bàn nụ tế miên tẹp bón hay nâng bạp đôi chân hai bàn chìa nợ nông căm ở vị thi bón sọc cái đấy bón bạp bì thay cái đấy cái tay như ruộng nắng cái tay đặt bò máy hay nằm bò sò, xem ra ở dương đại miên chỉ vật ruộng nơi châu ruộng nắng bị cha là na ta trong cầu ấp miên là vay thì miên là so hay nằm khmay nằm ai,
Hãy xa nóng cư ẩm phơ chia cổ xa, khmáy cư ẩm phơ ác cổ xa. Xa cư ẩm phơ bấm, khmáy cư chia ẩm phơ bạc. Đại dương trây, spiê tới tạm luôn á. Mình biết bộ cô nà mối, nâng chung tầm nà dương tay bàn tê. Bà con bà xa bằng ca chạy bọc chạy srei, phẹ rời dịa đôi khu nông vi lia kri ní. Vô, lô vong văn thư tầm nà tới, bà miên chắc chia sở ma tập thách riêng trong căm vị thi thư bọn bà tư bà thèm tới krei, bàn chỉ tì phấn tư lô khám mốc, bàn sọc bàn chùm ra ơn. Hãy cho bà bạc nẹ khlắc mân nực hư nh chấn, mân tư chì giang nà hỡ nhũm. Bà phát cầm nà cao khu nông ả bài dục phú mân nghe, nâng rư khuôn chân rùi ngốc bàn tì. ព្រះគុណជាម្ចាស់ដែលមានពភៈស្រស់ថ្លាបញ្ញានឹងក៏ឆ្លាតហើយគេឈ្មោះល្បីញញៀតពុតបរិស័ទស្គាល់ហើយព្រះគ្រូដែលនៅខាងលើនោះក៏ឃើញក្រាន់តែឃើញភ្លៀមស្គាល់ភ្លៀមអីព្រះគុណម្ចាស់សានធិរេតែនេះណាធម្មកថាក្របីលបាញ់ឃើញតាមទូរទស្សន៍តាមទីអីចាស់មើលចង់ជ្រុលរាល់ពេលបានជួបពភៈផ្ទាល់ក្មេងនៅពកូលខាងនោះ ជាពកកហមលោកមានថេរៈដីកាអញ្ចឹងតាក្មេងសធ្លាប់តែឃើញតាមទូរទស្សន៍អីចាស់ចាស់មើលចង់យល់ព្រោះដល់ពេលបានជួបក្មេងឥឡូវក្នុងវេលាគ្រានេះប្រគុណជាម្ចាស់សានភិរេតក៏លោកបានអនុគ្រោះចូលរួមថ្លែងសម្ដែងប្រធម៌ទេសនាក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនៃញោមម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធានម្ចាស់ផ្ដើមបុណ្យ ប្រគុណជាម្ចាស់ដល់ចម្រើនក្នុងវេលាគ្រានេះខ្ញុំប្រកាសរណាឲ្យប្រគុណជាម្ចាស់ដើរតួនាទីជាព្រះអនុថែសម្រាប់ឆ្លើយរាល់ធម្មបញ្ហាជាប់តាក់ទងក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះហើយម្ចាស់ទានសម័យបុណ្យគាត់មានទុកដល់ធ្ងន់ធ្ងរព្រមទាំងកូនចៅប្រុសស្រី ហើយប្រគុណជាម្ចាស់ក្នុងវេលាគ្រានេះចង់ឲ្យអរិទ្ធនីលើកនៅចំណុចធរណានិមួយមកផ្លែងសម្ដែងដើម្បីកាត់បន្ថយនៅទុកកង្វល់របស់ញោមម្ចាស់ទានប្រធានបុណ្យរួមទាំងខ្ញុំកណាផងព្រមទាំងបទធម៌ផ្សេងផ្សេងទៀតតាមបតីអនុគ្រោះសូមអរិទ្ធនី นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ សូមលើកហត្ថាប្រណមបង្គំគោរពរំលឹកនឹកដល់គុណព្រះពុទ្ធគុណព្រះធម៌គុណព្រះសង្ឃជាអង្គម្ចាស់ដោយសេចក្តីគោរពដើម្បីកើតការចម្រើនជាពរជ័យថ្វាយប្រគេនព្រះមេគុណខេត្តកំពតព្រះអនុគុណក្រុងកំពតព្រះគុណម្ចាស់មន្ត្រីផងគ្រប់អង្គ ប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ដែលគង់នៅក្នុងពញ្ញាសាដល់ត្រកាលក្នុងវេលាគ្រានេះទាំងអស់អង្គសូមទេវតាជួយថែរក្សាការពារប្រគុណម្ចាស់ឲ្យបួសនឹងនៅបានរហូតកុំឲ្យអង្គណាសឹកបានឯសោះនៅរហូតចាស់ព្រឹកចាស់ព្រៀងឆាន់ចេកល្បូតឆាន់ពូតល្បេះខ្មោចចាញ់តម្រេះធ្វើមិនត្រូវ នៅរសាសាសនាកំឲ្យអង្គណាសឹកបានឯសោះដូចសេចក្តីប្រាថ្នានឹងកើតការចម្រើនជាពរជ័យដល់យាយដល់ឲ្យយាយតាទាំងអស់បានអាយុវែងសុខភាពល្អកំឲ្យមានជំងឺឈឺលហិតឈឺលហៃឈឺដៃចប់ជើងឈឺក្បាលឈឺក្បូងឈឺតសៃតសូងលងតាគៀបបោះបំកំពកអលោកកែវអលោកព្រះ ក្នុងស្រែងបែងថ្ងៃទឹកនោមប្រៃទឹកនោមផ្អែមលឹះឈាមលឹះខ្លាញ់លឹះស្កបបវាជាចេញឲ្យឆ្ងាយពីរូបរាងកាយឲ្យអាយុសត្វតវែងវែងកំឲ្យវងវែងវងវាន់ដូចសេចក្តីប្រាថ្នាមនុស្សយើងគឺថាបើក្តៅទៅរងងូតទឹកអាចបើក្លៀនទៅរកបាយបើចង់សុបាយទៅលេង បើចង់រកបន់ទៅបន់ម្លោះហើយបើមេឃភ្លៀងវាទឹកគេត្រូវប្រក់តំបូលបើវាក្តៅរោមមនុស្សទៅជា
Tâm miên tục hỏi trời tờ rô vị thi bầm bạc tục. Vẫn là vị thi bầm bạc tục nâng tờ rô khó. Cứ vì mình trời tâm rô. Vì ai tục lơ đàm. Ốc bà mà tha nẹ khlác cao tục lăng bếch bầm bạc chất bếch anh tình bì kẻ tà lạc. Vì mà đạo vị bạc tục bàn tạc đạc tư sương sương chi mô tố mắng trời. Chi lán mắng trời. Đã tới một số việc chỉ có tự bọc làm kia, cập bất làm kia, cái ao xong cái tiệt. Bắt đầu chứ nè, trong bầm bạc tốc đạo vị thi khó, vì rất là tốc lăng mà chôn cái tiệt. Bởi chẳng hỏi tòa là tái, rồi vị thi đỏ sài nẹ khlác. Chìm rư, từ lụt tật spiền. Nẹ khlác, chìm rư, lếp nam xâm lạp khluôn. Nẹ khlác, chìm rư, tay chọn co thôi áp tật thiệt. Đau dô là tha thương chân tư, việc phót tục. Bần tay à nâng việc phót mập lệp nâng hai tư chạp cầm ná cát rôn tục và to tiết à đai ná. Đôi chân này vị thi tầng này có việc mẩn tôn chứ chùm rước đó là ồ lời. Ấy tư rô, ấy dân à tiết ạ. Nẹ khla, xâm rạch chất chữ rư, dô vị thi thua vị con chả rạc. Nhưng mình chọn phương thế bằng là việc tại dương kết tộc phẩm môn mình rô vị thi và sáp. Thế tới chưa bị coi chả rạc. Ốc phẩm mà đôi niên và đà cha. Côn sạp. Môi côn môi tiết của sạp tiết là anh bị chạp bắt ở môi lộng tật. Phát đây nó có vẻ sạp ở phục mà đai của sạp ơ. Rộp xâm bắt có ơ. Nơi tài tạo tật luôn môi. Kết ấy nè. Bà bạc kết ấy nó, bà bạc kết cục chung bà bạc tăng ốc khám yên thang ngay nà sáng tì bầm phót. Nên bà đà chá kì hãy thà vì con là chả ra ca. Anh nâng hai tài dương dô xích ở đây tục mà đạ khluốt đôi dô phương mà đột tật thèm đài. Chẳng tỏ là rô vị thi bà sáp. Nà. Mình tập bà nó tê. Vì xa nên nên bà đà chá trong khói ban chút. Chỉ môi nâng niêng vì xa khá chụp chỉ môi phụt thơ bò ra sát kia nó mà chụp chỉ môi bè. Đạp thoa bà ông tớ bàn chết là rô lâu bì chà ra nà rô tâm nó sài nâng khớnh. Bàn xoàng lên kết khóc. Lên vì con chả rắc dân hai thần lên chú cút như mơ bình này. Rì ai ông kì lì mê lè nó huynh. Đào xa tay lô phẹ tô xạ mô hạ chật chồng chnè chật chồng khlăng chồng bà cái. Nâng ẩm bư nhu nhung kì bao prah phong. Mà lo hói sập chất hiên xâm lập kì đo tài phẩm buôn rồi. Cao sập phẩm buôn nẹ đà hói. Đàm bay trong ở khuôn nâng khlăng bà kè. Và nà đó là tì bẩm phót khoa môi ở khuôn mập bón mà nâng tờ rồi ná. Hiên đào cắp mai khuôn anh tiết. Đào xa mô hạ việc băng bà bốt tờ khót. Lên cặp và miết đá, lên cặp mà đáy mà rô cặp và phút vô mà riêng đáy tiệt. Tì bầm phót ban và ông trông tu miên. Ở chế thla xa lạc tờ vinh ban. Đào xa. Vì cha ra nà khơi ơ hơi thò. Trong khlăng và cài và văn nà kịch mình phót bì xì cái đầy xa lạp. Và phút lục chúc sang căm bì về riêng nè khăn ông viên vọt tờ xong xa nè hai. Bà dương nơi ta trong khăn và cái dương nơi ta sang cam việc kịch mình thoát tới vì nơi ta chuộc tục vì bố mà nó đây vì chuộc tục nâng vì mình xong khá nè tạ tài máu cứ à bò nhập thị xong khá cứ ba bò nhập thị xong khá cứ bôn bôn hay nâng bát vì tạ tài máu mà đón sọc mà đón tục à nên chia thì xong khá rất ẩm nát chè chụp chè ho chè pro môn là cung ôm am rất thi xanh xanh bằng cao lan đôi vật chia xa đôi ấy chẳng ho có đó. Tì bầm phót rô bọc tình nâng vì ớt thật thê chê ca đôi phở phút trông xâm đánh thả dăng kênh chê sử mũ tì dạ thèm măng sắp bèng tăng rô tà thèm măng. Rô bọc xa ơ dạ nà ni môi gà đôi tà ca lãng trâu tà vì ni chặt chai tư vinh chì thò mà đà. Rô bọc nô ai nhờ hơi tà ca lãng trâu tà rô lụt tư vinh chì thò mà đà anh chẳng á nhôm nhịt mơ. Ông kì lì mê chì thà thà kà bọt lùm phên đai phở khăn nâng chào. Đã vốt chạp vô bà thò, nè phá lời chỉ được rưu miền tay nè, để chọn khăn bà cài bà mát cho nằm tiết xa lập tư tiết bên nhớ năng. Bà chẳng kì kịch khơi phá lời thò anh chẳng. À chìa ta sẽ trời hiên xâm lập đó bà bây đa khuôn anh phong, vô ta đã cục ngờ ngất là hốt đó xa lập.
vấp bật đệ xa rây cát lăng khá đau tiền tên tục đệ mình luộc bọ mình là hơi bài mình nất tức mình xây phân tí bầm phất miên tập lâu chuộc chì môi nâng bè bỏ ngờ dương phương bơ là ồ tê lúc liêng bầm phơ ạc rõ mình men phơ ạc rõ thèm tê cư miên tập phương bơ là ồ bàn tràn chiên ạc rõ tớ tớ thì cái đây là ồ nâng việc băng ạc rõ nâng bàn này chè chân bởi dương miên tốc bài mà rò thoa hay tự dương mình rò thoa tế là nâng cửa thân nạc luôn cho con mà chạc Phải hành năn Tế sân á lập bay lập bàn hâu hai tỷ lúc chiên tỷ khô xong tỷ lúc dương tăng ốc nha nâng bàn mà chỉ nập phải hành năn thôi Cô ta nạ đo tay bà ông bệnh nập tiên tới phải hành năn đào dương đôi tự khá nha nâng Ốc xong cái đây ốc chú phô bà ông dùng tông tạ đào khuya dùng đào tạm phùm dùng Nẹ sọc nẹ phùm tha nón Lọc tạ khơi bà hà nón khơi bà bốt ở chơi na bà bốt mình khơi khơi bà hà nón chăng À nón đạ cụt cho đôi đây tạ lẹ Luôn mó dùng nhu mươi bà bốt bà nập tiên chào dương hói Nhùm nó có dùng à nón có dùng dùng mà tạng ọc này Dùng riêng hót ngư bì nắng tạ phùm mùi tiết kì xuôi nông tiết dùng mày nông tiết Chênh vì nóng từ phù mùi tích kì xua thà ăn nón Thật lọc tạ khơi mò chì mùi bria hà chơi nà bria hà mê cơ mình khơi Ăn nón dùng thế đó Lập chì công cho đó đây đã xong khá đây Sẽ dùng thà bà ông bệnh nập tiên chào dương hói nhôm Cô dùng ăn nón cô dùng dùng cực cà lạnh Giúp láng cho mưa cà lạnh bà ông thật lọc cung xa mây Tạ khơi bà ông nơi ruột chì ngô rút tờ rô bà ông sạp tạ bạc Dùng tiết Mà cho tông tạ đào khuya dùng tiết Tò tạ tê và đá Bằng hành khuôn mà bạp trẻ hẳn non Tế sinh á bạp đập Nè bạp đáy bạp kê Ở các chất Chà rà nà thò Chụp bọt chì rương thò mà đà lấy đó là trẻ hẳn non Mấy cửa dùm mà dùm mà lạ Bạn trẻ hẳn non phía nhà lật dô Phải mà bị chà rà nà thò Vẫn bạn sẽ bao giờ rương dùm Rương sẽ cái đây tục Tạ ca nà dương bạp đáy tam tục Lăng việc tới kịch ấy có lên chanh đó nhôm Kịch ấy với mình chanh Cả dùm dạy trẻ chung là hệ rôn năng vì sao cao vì dì và nhìa bạc tì và nìa dùm sao sắc xô đồ tì khám yên bàn xây mà mặt đó nè xa lạp tế Ủa khám yên dùm nâng bàn bài bàn xa lo tà đó nè xa lạp tế miền đào nè xa lạp hộp tập nè chè mạch bà đâu chứ nó cho ngài bàn đó nè xa lạp miền đất vương mạch miền tập lâu thư bón đau sao mà nó rì chì với những tập con này Dương chì con Con khôi tổ viên khôi cam khôi đông đô đông Khôi kẹp đô kẹp mưa ta bị chạc trụt trùm phết đô một cái của bọn cháu tình con thầm này Prê à tê Khôi năm khôi prê Khôi con đô con đó là tê nâng bị chạc thằng ngọt trụt trùm của bọn cháu tình nhà tê thầm này mùi thiệt Thưa tê à cha Khôi thuyê chua chua thuyê khôi bà ua chua chua bà ua khôi tà bôl chua chua tà bôl Vì trúc trôn mên tên hơi tà nấu bạc rùa thân ạ Vài chào thua thầm mày Rút điên cài về đôi tà khanê đi Mà lúc nông nè xa lạp nông của mên tàu nà đi Màu bì rút nâng bì chạc bê Vì gồm kìa bê chừng nhiều bê Mì rút bê bì xì kì tì tơ bà nâng trôn tê tơ về bà bạc Vọt rút nâng cháu ghê đôi dò rút thầm mày ngồi tì đầy ta Tạ con mà chạc cao bó chiếc này em toàn đang thả nẹ chiếc môn kì dùng sát đáy đi con vào bản ná Khi mình đang nấc tới kì bênh sao À dương chiếc môn khai cho chị ta kì hơi xa lạp mà mọc cao tạ bản ná này Em đang nấc hình chào chào dùng mình đi thế nó Chào của chiếc môn nó rồi Cả chiếc thầm ấy kết ra riêng thầm ấy bàn kết nẹ nó sát đáy giang nà Mình nẹ để xa lạp tư có đôi khí nền chẳng đáy Kì khí nền tây nà kì tê kì kron thật thà Rụp nâng về chạc kì vọt Hà tiết thật nên tay na tiết nâng mau bì dương thật hoa chân vì mình toàn sử mô chết được trẻ ra hôn Trẻ ra hôn rốt lốt ốc kì lê lốt ốc tâm hà ốc chùm nông này ca ca ớt chết nâng chết trong cao từ lốt sử cốt tới chỉ vật lốt lưu thì phục lốt ý lên miền này Lên miền chết thầm mây á Nẹ bần nạp bà vô tệ á ọt miền ca ớt mô tiết rê Bần tay dương nê chết thật hoa chân xa lạp tư nơi ca ớt tiết Hà thị xong kha cư căm tạ tay Này miền bồn chán bò nhờ phí xong khá rung mà ôi cao chị ai giật đông chì lục chùm tiêu chì ọc nhà Này miền bạp chán À bò nhờ phí xong khá cứ bạp rung mà ôi cao chì khá nhôm tầng rơ kê chì cu kà bay tầm rây xe chì chì cài chì ma chì nẹ phí ca phí rì chì nẹ tu Nên nhu mơ kê nè Dương nơi miền xong khá nơi tà trây ca tiết tà con nơi Nà nà miền bồn khá lăng tư ca tê vật đá nà nà bạp khá lăng tư ca nà ruộng prét tức đề rì chán tư nà nà miền bạp bồn nà môm
មកកើតជាមនុស្សអញ្ចឹងទៀតវាគ្មានទៅណាទេវាគ្រាន់តែដូររូបចាស់ខ្លាចយករូបថ្មីនេះបើយើងអាណិតធ្វើបន់នៅទិសតែឲ្យគ្នាទៅឲ្យគ្នាបានតាមទុននឹងទៅកើតកន្លែងសំគួសំជ្រាបសាធុជ្រាបអនុថែក្រៅពីបន់អត់មានអ្វីលៀងជំរះទុកកំបោរនេះបានស្ដាប់បានហើយអនុថែឥឡូវម្ចាស់ទានសម័យបន់គាត់បានធ្វើតាមលំដាប់លំដោយ ในกรรมวิธีบ่อนนั่งตามจุ่มเนื้อในการกันตามประพุทธศาสนานั่งตุ่มเนียมตุ่มหลอกปฏิกรรมปุจีเยิ้งให้การการแบบนี้การเพื่อแบบนี้อนุทัยดับไปไอ้ตรมเต้าตามตำหนักการดิมวยดิมวยน้องตาเพื่ออย่างไม่ให้บ่อนประปีไงนั่งให้ไอ้บ้านจีเมียนลายองยืนในปฏิกรรมปุจีนั่งเพื่อสเตอร์ตะกรุกเนีย เอาแต่หน้าหน้าในจะทำเตาหายประตอปีบนเชียปนักเก็ตคือปรำปีไงดังไงไอ้ไทยไอ้บ้านจีเมียนบนนี่แล้วก็อาจเลือกปีปรำเปอร์หรือก็กล่าวปานหรือก็ยางไม่อนุทัยสมรรถนีในขนมตะเกียงกัมพูชีทลอกเงินจีเนียใบกันลองมาหอยจีเนียได้ในจุนเจ็ดนี่มันหนังศาสนาประพุทธหนังศาสนาเปลี่ยนสายจนเมาหนุกกิจิวธา มนุษย์สัตว์ได้สลับเติมมันตอนดังคลุนตีตอนมาตุ่มเปิดไงบานดังคลุนไงตีตุ่มเปิดบานดังคลุนมาหายมาหายเกหายไอ้เกมันยืนชิมวยเกมือมันเคยกีสตับมันลีเคยระบอกคลุนไอ้จับกันมันบ้านจังเต๋อก็ยุ่มเศร้าสนอถ้าคลุนไอ้สลับเอาไอ้บานเมียนกับนาถักขมเอายุ่มสไตล์คราว ดังเฮาทางการในรู้กตสบายตรอกทนเมียนบานรอเมามันเห็นใจตกตกคลุนมวยไทยมันก้งอะไรสลับตรอกเงินเกียต่างอ้อได้กล่าวเยอะแยะเมียนเปี๊ยมวยถักขมเอาแต่ไงดังคลุนเนี่ยแต่ไกลกระโปรงยิงจันทาอ้อยโกนโกนดาวมดาวยิงมันได้โจรเตี้ยมันได้ช่วยถือกาไม่เอื้อนะแสบแต่ไงเนี่ยมาช่วยถือกาไม่เอื้อเจริญจันเรียงชนะถืออ้อยตรอก ต่างจากราคาทายาลิตมเพียคลุนมือแต่เมาปลงไงเมาปีนจุ่มเนื้อทันเนี่ยสลับไปกลุ่มปลงไงดังคลุนโบราณกิริจอมสนันแสนเปลี่ยนมวยเตยแก่ทันเนี่ยสลับดังคลุนอันนั้นติดดาวน้อเต้สัตว์ตัวตีมวยเมายิงกันปรุงมันศาสนาเมียนจุ่มเนื้อเชื่อเตยเปรียบิสโนเปรียนนรีเปรียโซเปรียเสวะเปรียพรม อนุวัตตามกุมปีสามวิทย์ยึดเชิญวิทย์อัตถรวัตวิทย์กุมปีอุปปานิสัตเมนปิทีเสวะลังกะเสวะอริตรัยตะปะโยเกะขนองโนเมนชรามปนนิตินปิตุสนะเปรียมมายมสดับเต็กเกธามนุเมเนยังนั่งเงียนปะลังปมบุญตันดอปอโอยปะลังปมบุญตันดอปนั่งปันคางกระปุกปันคางชิรุ เอาแต่ใจชีโมโตดบเย่แต่บอมเนนาเลงกองตอตมเรเชียงปะลังเย่คลาเจนซีปะลึกบาราบดูชนะปะลังนั้นตันนะดาวยุบในไอเนี่ยนี่ตะดาวบอกปรับนึงสวนรถปรับบักสอกโจงปรับเกิดปะลังจองสอไอมันพยายามลูกปะลังเมื่อในถ้าปะลังคลานระบบดำดำนะชุกคลาไรไอบุปผาปะลังจองสอนั่งเมื่อในถ้าปะลังวิเชนดาวจองสอไอเมื่อตะมันตีเจ็บทับปังเฮาใช่ไหมเนาะปะลังเจ็บระบบ มนุษย์ยืนจันเอาตำไลขนมปุตตะศาสนาได้แก่ไฮทาวิญญ์นั้งยืนจันทับปะลังฮะโดยจิตตัวปะลังนั้งเชิดระบอกมวยในขนมครัวนั่งจังจำพวกลัทธิเตรียมกิธามเมียนปะลังดอกปุ่มบุญปะลังอ่ะมนุษย์นาเจ็ดสลับปะลังเต่าเต่านั่งเจนใหญ่คลาเจนตังปีปุ่มมวยขายไอกระซาคลาทับใบขายเจนใหญ่ในซอลปะลังทม ปลังทมใจไงสลับกิตาตอนอ้อที่นะในปลังรีร้องตะตอนอ้อไงปีกุมเปิลบานปลังรีร้องมึงอยู่ตั้งมันละหายปลังรีร้องวิเธอตั้งนาแต่ไงปีกุมเปิลลัทธิเตรียมกิหายแสนจูนตั้งนาปลังโดยยังปีตามเนี่ยบัวก็หายปลังเนี่ยเนี่ยกาก็หายปลังเสริงหายปลังไอเนี่ยชื่อลูกปลังไอ อาจารย์เมียนพิธีตรงปลังจวดไทยปลังแต่มันจวดจังเตมนุนนั่งชูชูสอไอจังเตอไอไม่ก็ปลังนั่งเมียนชรามมาละกิธามันเนี่ยเมียนดอกปุ่มบุญปลังนั่งจวดปลังในกลายนาคละดอกดอกปุ่มบุญได้ตักเพลิงชาวบุญนั่งปลังทมเมียนบุญนั่งได้ตักเพลิงชาว
tiếp mưu khuôn tới bởi tham nơi cái đau tình lưng phương nơi ông toàn xa lạp ấy. Ta xa lạp ở lúc tình lưng phương xa lạp ấy lên cái đau ấy. Bộ tình hàm nơi là hơi tình lưng xao nơi ông toàn xa lạp đây. Nơi tình lưng xao nơi luôn. Ta đạch xao xa lạp. Đạch tật đạch bài của xa lạp. Nhưng chẳng tình lưng buôn đầy tập lưng xao thiết buôn nâng cái hai tình lưng buôn. Khăn tầng trăm rút về tình yêu xa nhà sang khá nâng về nhiên trăm nế. Cái hai phần lần trăm tiết bọc từ châu lúc này chỉ cùng buồn phần lần. Nơi gây nạ đọc tiết cái thân nơi tam thuê. Thuê tới chìa thuê phần này chỉ mốc. Mốc mọt sắp bạch rút riêng cây mặc luôn dương nâng miền thuê đọc. Cái thân miền phần lần đọc tí rô nơi tam thuê nó ngọt. Nhưng chẳng phần lần nóng đọc. Phần lần mạnh phần buồn đọc nâng phần buồn bọc tới về tới chìa phần buồn tầng đọc phần lần nơi cái thân rô ngọt. Không ngay miền nẹ ra xa phần lưng nâng buồn nẹ tiết bạch trán, bạch trạch, bạch khôn, bạch thiên đạo viên khá nê mà nẹ bị bực thang ngay trông, mà nẹ bị thang ngay trông tôn lưng nghịch, mà nẹ bị lưng nghịch tôn cả đá là triết, mà nẹ bị cả đá là triết tôn phần lưng. Dương anh ấy ọt đăng à linh, không ngay khuôn dương mà nẹ kì tham miền nẹ ra xa phần lưng buồn nẹ tiết. Nẹ ra xa nâng chăm ai xa nhà mà dương, ai tầm năng tam là dẹ nhẹ mộc nhẹ mọt nhẹ phân nếch nhẹ tự chiếc nhẹ chùm mô nhẹ đai nhẹ chương dù sóp nâng bật nâu. Xong bây tờ rụp riêng lẹ cả nạ đạ mò khó khăn nha tăng tích cái giáo đầy là ông kia ta phụ vọt tờ rụp mà nẹ kia sổ xe nâng bạc đầy. Nhưng chẳng bàn lưu bị phục lục ní kreu thì kì scan passport kì scan mà riêng đầy phụ mà riêng đầy mà nụ mà bị phục lục ớt đôi thế nê rê. Bài chẳng kia ta phụ vọt mà nụ mà nẹ bây chờ rắc nó lỡ đầy nâng à dụ bà nè trời làng ai ở đâu mà dụ bà nè làng ốc nha dụ bà nè miên phá đầy dụ bà nè miên phá phôn à dụ bà nè bài kia nê anh dân đang xây tích hình thì cơ bên cơ bám, cơ bên cơ bám. Bắt nó bị ọt đôi khi nha sao? Bởi thật tôi mình hút đôi khi nha về đây nâng ở việc cái giáo đôi khi nha thêm nó bị ọt tề. Nẹ tìm cái thà nâng cơ vọt tầng xa rồi bỏ mà nẹ cha nâng đầy nâng. Nẹ ra xa tầng lân tầng buôn nẹ nâng. Chăm ai tầng nâng mà dường. Nẹ phân lệ nhẹ thì chịu nhẹ chứ mốc nhẹ mốc nhẹ mọt nhẹ đầy nhẹ chương nhẹ khó ba lộ. Nẹ khá vô sọp khơi chênh khơi cho. Chỉ nằm tới thật chốt nha. Nẹ khá là tiết tư riêng chanh tới nà mà nà miền bật phân âu. Sạp lẹ cái chanh chê lẹ sạp mộc chanh tư bài con mô tô ấy chẳng tới có tháng chốt á. Nẹ khá là nhẹ phân này chuyên chỉ nằm tới miền lương nhẹ phân này sẽ đám miền liệp. Màu bồn kia nhẹ phân này chuyên trước anh mà nâu tư mực tầm miền lương hành tư tiết tân khá là miền lương nha. Và đó là tiết lưu chỉ nơi ta dùng tập phân này tập rịch. Người cực ta ảnh thật cái tình huống ở lâu mà chua bởi lương ta đau. Mà bồn kia ngày cơ nhẹp này chú anh bưu tiết anh nhìn ngôn bình nhạc tay tiết tư miên lương cho nơi ta lấy anh mình toàn tay thế. Anh chăm ở chọp lương thân chăm tay giúp một tay tay cho. Chăm giúp ở sáng ngặt một tay chân tay bây giờ sẽ bài chương bạc bằng hào. Chỉ mô tô tam phá tức bài con chiên vì đây ổ tiết. Ta bảo tiết giúp chơi lương tiết. Thật kịch tự nhiên chú tự nhiên cốt là hốt đó cốt chúng ta cho mẹ thằng này cũng đăng môn ánh với đăng thì nà máu rồi. Thì thằng nâng ngay nhà đã xa phần lần với ai sẽ nhà pháp. Chẳng bàn thằng này cứ đăng môn dương với nhà pháp dương môn á. Hay nhà pháp thật nhóm thằng này sẽ đám miền lưu ta. Hay nhà pháp thật nhóm và bồ mọt lưu sẽ đám bởi thằng nhà pháp bình dây về thua nông mới chạy thua nông á. Hay bình chạy dương nông mà chung thấy chạy tình nông sạp á. Anh tự thiệt ở tự nhiên áp bộ mọt đâm khăn lưới xin ngàn nhá nhá. Tân nó bộ bộ mọt xuyên khăn cớm đâm tầm miền lương bạc cây kinh như mươi nà nài. Nè khá rạc nhóm bởi nhẹ chướng miền kê bộ đà lên. Nè khá rạc nhóm bởi nhẹ khá báo miền phí nhiều ngọ. Nè khá rạc nhóm bùm tên bê hai chô phí tiệt nhóm đâm miền phí nhiều. Nè khá rạc nhóm chân nằm tầm chạy ô cút tì khăn khai chô ngó miền phí nhiều đà. Á tầng ngó hôm nay hai vị trí xin nhà mươi kì thân nha ra xa tầm lưng việc rạp. Hết đôi tập tiên môn nâng xa lập tư tầm môi khai rưu bay khai nè xa lập nâng chê tập bát chê tập liền khá hói tầm lưng khá hói tầm lưng khá hói tầm lưng tối tối. Đầu ngày xa lập tầm lưng thông cư thiết buôn nê chánh nơi xôl tầm lưng rì rôn một tòa nó bị đầy tập lưng xa lây nơi cái lại nâng một tòa nó. Mà là hói cái thằng ngày tì tùm tên là tầm lưng tối tối nâng vì tầy chung dù môi tầm lưng chá nó bán kê nôm khí riêng. Anh tu sân nạ priêm mới vên chứ ngay tới tiếp bằng bạch lực mà chả nế. Có một lực ai chẳng lực tệ tôn cùng phần ngay kì thạp phần lưng tay lai. Anh kì sàn chung tùm nào phần lưng ngay tiếp cùng phần đài. Phần tay Phật tử sát sân nà dương vinh ọt chẳng thế.
Manu slap tới trời cao tiết nhộm. Bởi dưng mình ban cho sự mốt chết đôi trẻ ra hôn tế. Tiếp bước ca slap miên bay. Sự mốt chết tẹo mẹ ra nạ. Slap hơi lên cao tiết đôi trẻ ra hôn. Ất miên cao mô tiết tế. Khăn nạ khăn nạ. Mẹ ra nạ slap mạ khăn nạ mạ khăn nạ. Slap đầy slap chương slap sơ bay chá. Slap chất cầm nứt ý chân tư. Rì ai xăm mà tệ mẹ ra nạ slap đầy xăm mà mọt. Cứ dương thằng ọc khăn nâng khó nà xăm mà mọt thả slap chân tư vì rút vì chá. Slap đầy xăm mà mọt rùa nơi cao tiết mình toàn chứ xăm mùi chết. Nẹ miên bạp khăn tư khăn nông nà rũ prai tư. Nẹ miên bạp là môn mà sắp tê để chan à sô ra cài tư. Nẹ miên bốn mà cao chì mà nuôn mà cao chì tê bà đà tư. Nẹ nam miên bạp khăn mên tên tư kì lẹ tư. Nụ rũ prai ở chỗ bạp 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 thư bốn bạp thư xăm ai khăn nâng ở cao đây nà. Anh nâng slap tới châu từ căn thầm nạ dùng mà riêng. Tam tê của tôi từ sốt dùng mà riêng xua xùm nua ấy cho đôi rút ai ai chênh từ lọc mà mình bàn. Hãy đưa sân chê xua xùm nua tới mình bị cha ra nà thò thèm tê cho đôi mình rút nâng nông bị bước xua tới cà nà dừng cho đôi thò rút dừng chê đẹp làm nực hình bông dừng nâng. Vì trái ô rừng bông nâng bàn mà châu tiết bông như chê nha ai chênh mà mình bàn. Hai bờ sân dì xua tới chơi mình rút kì không tốc nâng nóng ở toàn ai mà chạp chết cầm ná to là bao tháng ngày tìm mà rơi bàn kì ai mau mà ta tiếp. Bởi miên bông có ôn nà thuốc bông ai kì ai tới tựa bông kì nâng tập thêm tựa cao chì mình rút chì tìa bà đà cho. Bởi miên thế ai dùng mà báo dùng mà không tốc to là ốc bông và đau tới. Bán chì bên miên tập vọt nẹ sắc xa khớn bà cao bông mối hai thả bông mà rơi tháng ngày. Tiếp bước bên mà nuôn nâng xa lạp tới mình toàn bàn tự chạp chiếc cầm nát ai nát ngay tìm mà rơi cái ai màu à. Ai mà được tu là. Anh nâng mà rơi thằng ngày ngồi tờ. Hãy cho phần tờ thằng ngày vinh nè. Mạch đá tôn tự xa xa ná ọt đà miên bà ông bà nhạt thà. Nè anh trâu thư phần tờ ngay vùng bay ngay ọt miên nế. Bàn là miên bà nhạt khăn ông vì ngay nè dây tìm tay xa lục sự cục tờ nó. Xa lăng chữ phô nà. Ất chong ai tư nà nà, Ất chong ai tra, Ất chong hiên tra khlai kì chá. Sạp tư sự cốt tới chuộp ả râm chì mùi chì bố. Tư ca chì chay khám mốt nâng nâng chì bố. Vì khô xong khuyên lúc sự cốt hơi. Cô dơ mà chay khí nế chay vì phấy sài. Thà chào tà đàm chì bố vì ơ chùi phong. Ất nà nà tư lưu tùm lên chay mà nâng vô man mê gà hơi phong. Tô phút trông nhiên đăng khóp vì khô xong cầm à lại chay khí nế ấy. Ở tục ai cà lón tùm tờ ngày xanh. Chăm chạy khi nha rồi bỏ tì khổ xong. Chăm ai tới nà nà ai ca nơi ru hài hào. Từ lúc sự cốt tới khai chi rồi bỏ vọt ông tôi mà tích mòn. Kể rưu phoán tốc xâm rạp vọt lẹ hữu phoán xong. Trái chạy khi nha ọt mình sức. Dương tới tà đàm tháp bỏ lúc tạc nhầm kê lúc ôm nhầm ấy ọt ấy. Vì lúc sự cốt hay tới chi rồi bỏ vọt tầng ọt. Hai tân đầm môn nâng chạy khi nha. Kể rưu phoán tốc vọt lẹ hữu phoán. Trái chạy khi nha tân đầm môn nâng chạy khi nha. Trái tốc ai hữu phần tớ ngày xong. Chứ bà phút mình ăn nhà tầm nắng nhầm. Kê do ai chẳng nói nâng mà sắc xa. Hạt ấy ban phó ông ai rùm lông phần tờ ngay sân nâng. Sắc xa tì phở vọt tay xa à rong chọc chìm tẹ tư ca. Chì chạy khám mốt nâng nâng chì bò nâng. Kê nì dì tì cổng nào chì sát xăm phở về xây xa nọ. Đào mê nà dự khlây phần phát bay à rong chọc chìm tẹ chân đa phần tờ ngay. Đâu chì dì khla. Slap tay chọc à rong chì mùi tè. Chọc à rong chì mùi xùm bánh. Trọc xùm bắp đầy thị xài chùm ca nâng slap rùm nâng toàn tay mà tê. Cao chỉ ni chỉ nuốt và đau hòa xong. Đại dương tràn tên này dây thật tình lần cọt. Khênh tình lần cọt bao phải vô sắp khênh tình lần cọt trên cho. Mình men tình lần tê mù hói cư cầm nát cao và đau hòa xong. Tầm nát nâng tràn tập tầm tơ ngay tiếp cái to cầm nát. To tầm nát tầm tiết rai cao và đau hòa xong tầm tơ ngay vậy chè. Ây chẳng vì miên cầm nát chẳng dây khlas. Slap tới xa đai bà lái. Chọc chỉ mùi bà lái từ cao chỉ tầng cấu nơi nâng bà lái của mình. Nè khá là hà lo hà lây nâng ptéh ca chê kà lạp chinh chọ nâng ptéh của mình. Nè khá là hà lo hà lây đầy thị lý sọp xâm bạc khôn cháy. Mình toàn tự chạp chết ai ná cao chê ạ mà nu chê ni chê nu. Nâu phần tờ ngay nâng nâng của mình. Khnông ạ phì thom lúc xâm đánh tì sát để slap tới prong tự chạp chết cầm nát nâng ả rộng vì tiền. Miền ả rộng bấy môn nâng slap. Cam mùi, cam mà nì mất mùi, cả tệ nì mất mùi, cam. Nẹ nà thơ lọc phư bạp nà rịp slap tới vì chanh bạp nô. Nẹ thơ lọc sửa tế chơi tử lướp đai sửa tế. Nẹ thơ lọc quay kế chơi tử chanh dù đô hạp kì đô chân tử. Nhưng khơi thật là vậy mà bác đại chương nó. À rong tì tì châu mà đo cam mà nì mất.
เอาคืนตัวคลุนคลอดเพื่อเป็นมนต์มาต่างอ้อยยังเนี่ยในรูนั่งทารุเวรุเวียปนกอดเนี่ยจะสลับได้ได้มือก่อนจังเนี่ยกอดคืนลางเวงต่างอ้อสัตนาได้กอดคลอดไว้ดำชรมแพะเพื่อบาปมาคืนเนี่ยบนได้กอดคลอดเพื่อก็คืนเนี่ยจังชวนก้าวกัดเสร็จตามสัตว์ต่างอ้อนงได้ได้ยังหาทารุเวรุเวียย่อย อารมณ์ตีใบกระเตนิมัดคือคืนกลายเตยเตยบ่าวคืนจิตกุกจะบ้านแตะขนมเนียงเพลิงแสงกลายใบดำจอมแทะนั่นนั่งตะการรูปแปรบ่าวคืนเจ็บประสาทเจ็บมีนจิตซูนชะบ้านนั่นนั่งเตยผ่านซูใครตีอารมณ์ตีใบกระเตนิมัดนี่เจงมาให้มันนั่งได้ชาวเตนั่งเกิดเตยการกลายนองให้ดูตะการบักมองกับปงเรตองรอพบมึงจังนี่ขนมอาปิพร้อมอยู่โยมพระปิโคซัง มาอังเนาะบังสัตติคเมงตุลจ้าโลกก็เตยปะบัวลอยโยมโจลวัดโจลสังเกโลกธาโยมนักธาอัตเตเธอไอเธอแฟนโยกก็กำเจริงเกแฟนเกบังสัตมันชกดาวตะเตโลกเตยปะบัวเตียนไอโจลสังโจลเตียนเกธาอัตเตกำเจโลกเธอไอเธอได้แฟนโลกกำเจริงเก ดาลเปียกกอดเจ็ดสลับอารมณ์เดือดเวียสับตั้งนงแต่กอดสลบเพื่อบาปมาเสร็จดักกอดกอดไผ่เสร็จเอาโลกช่วยโลกมันดังเพื่อไม่กอดใส่เนี่ยตกมาเต้ไอ้บูชีสามมันเองหวยเต้ก็เอาเนมเนมนั่งช่วยรอกาพีมาเอากอดนั้งบูชีดาวโจลามันนี่แจกได้บูชีปุตตะทอประซ้อมกอดกุยแรงอยู่ด้วยหายกอดเด็กดาลเอาปากกาตะกันกันกุยมันกัดกันเด็กเอาดั่งดามตรง โอ้ยดาวแต่เอาโซทอเอาเจไอมามัดโลกก็โซทอเอาทาตามเอาทาตามโลกมามัดมามัดติดโคซองซามันเนยโชว์มือไอละห้องจุ่มเบ่งปรับแต่กอดไตรลางทาได้กุนมาจ้าชี้เจนได้กุนมาจ้าชี้เจนเนื้อตะเคียนมาชามนะให้ปรับแต่โลกชี้แต่มือไอมันเคยกอดดักชาวเตนนั่งติดโคจิโกนนั่งอันยมให้ไอปานจิโลกอันยมบานเกศูนอมแต่โลกปรับทาเตวดามาตัวกอด ก็เคยเตวดามาฉันคลาดปะโลกบ้านก็ไอ้โลกเชี่ยจังไอ้แฮดไอ้บ้านโลกอันยมทำมาปีกับนาจองคราวระบาดปกสลับเตือนนั่งอารมณ์ปีนเตยตาเตยทานซัวเนาะเพราะไอ้ยอบกาเนี่ยตะโบเชี่ยโจลามันนี่เจ็ดได้เจ็ดกระปงกันนึกเตยน้องได้ชอบเตือนนั่งเตยน้องน้ำมังบ้านเมียนตะวัดยืนดักสลาตรุยเนื้อดามตรุงเนี่ยสลับนึงนะ ดาอาดามตรุงมาปิดประวัติเรื่องนั่งให้เมียนอาจารย์เอาทอนั่งก็ยังลำน้อมตามนั่งจังเกี่ยวกับปีอารมณ์เมียนใบนั่งไอ้หายเบเน่คลาสลับเตยจอบจึงเตะจีนี่จีนุกาตัดดาหาซ้อนซ้ำปันได้กำนาบน้องช้างตัดตรงตรงไงเนี่ยโดยเชื่อสมัยเปลี่ยนเมียนเยตาปีเนี่ยนั่งเมียนโกนบุญตันดอกเนี่ยเรียบโกนอ้อคลาเหมือนตอนเรียบคลาเพื่อบนบานคลาดาวแต่เรียบสลับเตยจากออกสงบ จบจะไปอ่านเล่าหาไล่จะมวยโกนใจดาราสลับเต้อารมณ์ละเวละเวียเตียงเต้ตะการจิตแปดในเลยแผ่นใดนั้นก็อัดตรองเต็มมุกนั่นเวละเวียคลังอ่ะบาปเตียงคลังให้โกนโกนบอลขณียมโมยมันนัดเอ้ยอันนัดแม่สลับจะประมูลขณีเพื่อบ้องจอมทั้งไงตีประมวยตีประมเปิลนั่นเพื่อบอลหนึ่งเต้แต่เอาขมเอาไม่ขมเอาเอานั่นเพื่อหายตะเวียนมันดังถับบานในเงินบ้านก็งอมบองป้อนตะสวายกุ้มโซเปรีย บอกปะปองโดยฉันร้านนะปกมาได้ขยมปองสลับเต้ตะการได้นะให้บนขยมทัวร์ตะบานได้ปีบานตะปดสมได้ปรับพันเนี่ยต้องออกเคลียปกมาได้เนี่ยสลับเต้ตะการเฉียบแปดออกตรงเตยไงได้สารมกดเลยเวรเวรจอบเป็นเปียชมวยบาดตั้งแต่เลยไม่รู้ปีกับนาแปดนิ้วได้สาบบนบนได้โกนโกนทัวร์ก้าวปีทั้งไงปีปมวยปีปมเตยนั่นอ่ะอันเลยปองสมได้ยังจังโดยตะมองไอ้ขมิ้น สะใส่เมียนพอตั้งปองก็เอาสาแวะจีสะใส่โมกเลียนไปวังหนึ่งโมกเลียนตะบ้าชกนึ่งโมกเลียนเตวดานั่งเตวดาเจนมาสู่ทะเลกุนในมณฑินาเมาถ้าพมามาบิสระมนุษย์ได้กุนตลอดไปเว้นปราบบอลโกนขยมกนาพองกาลปีสลับเมาขยมกนาอารมณ์ดีเหมือนสงบตะการจีแปดอ้อสมเตงไงอ้อจุ่มในอย่าห้ารองตกหลงบ้าตั้งแต่เลยรัวเจนปีกับนายแปดนี่มาเว้นให้ได้อำนาจบนบนได้โกนโกนทัวร์กาลปีทั้งไงปีประมวยปีปมเปิลน้องอ่ะ อะไรบ้านที่ยังบ้านสมบัติจิตเตวะทิดาจิตเตปดาเมียนรถดอกปากกายามนี่ดาวสาบบนโกนโกนเพื่อประมวลตั้งไงหนึ่งเอาอีนั่งจังไปปรับโกนโกนพ้องก็มาเอาทวีปะให้กำนัดดอกเตยตัดจิมเมียนโมกเลี้ยนจอมมวยเว้นก็ปรับดอกโกนโกนหนึ่งจังเตอ
hay con nâng coi chung phố phụ phép đa miên phụ phép toàn tay nà phong lưu tầm nâng chân kỳ trách ô rì kỳ đê chìa thà ná có nòm khí thư bôn phụng tờ ngày nâng to to chạp bì tê nâng nào tì nâng thư tài riêng rê kì chân nôn nâng pháp tất đo tà rì chìa kẹ âm hai xây sự cốt đá miên cam tiết tư cát nổ rụa thầm ông kẹ âm hai xây nâng ánh mà xuông kê đai xuông phá ông thà kẹ âm hai xây tư cát đây nà bọn đăng thần niên miền cam tiết tây mà ruộng tân đã bị sai thần ruộng phải chiến nâng khi nhau tây mà lớp của ấy tập quân nâng cao vì này lúc thứ bốn tràn đai tân là lúc mình dùng tiền rồng trong cày nữa nè đầu chiến này chết xua tới bọn mình toàn pháp xua xuống đầu ngày tìm một mùi tìm tới phải chiến có thứ bốn là tinh tài ấy đấy sắp thần niên nó bị ốc cam tranh tin là ruộng nâng máu từ tôi giờ phải bốn từ cả không tham xuống bán phải chiến mà xua lớp cày bọn pháp ប្រាប់ រឿងនឹងទៅក៏ជ្រះថ្លាដឹងថាបុណ្យដែលធ្វើទៅថ្ងៃទី6ទី7បានដល់អ្នកស្លាប់ទៅក៏នាំគ្នាធ្វើបុណ្យបន្តថ្ងៃនឹងជាប់អូហែតតតតាំងរៀងតាំងមិនត្រីតាំងកហបតីតាំងអ្នកក្រអ្នកមានតលពីនឹងអញ្ចឹងទៅនេះប្រវត្តិបន្តថ្ងៃនឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងសរុបឡើងវិញដល់ថ្ងៃខ្លាចក្រែងអ្នកស្លាប់ទៅអារម្មណ៍ជាប់ជំពាក់បងប្អូនកូនចៅផ្ទះសំបានកន្លែងឋាននឹងមិនតាន់ទៅចាប់ជាតិកំណត់ នឹងទៅថ្ងៃទី7អញ្ចឹងយើងធ្វើបុណ្យមួយតំពីជូនខែមួយគាត់ឲ្យគាត់បានបន់ច្រើនដើម្បីមកកើតជាមនុស្សទេវតាហើយចុះបើធ្វើលឹះទី7ឬលឹះទី8ថ្ងៃអីខ្វះទី7អីថាបានហើយថាបានដោយតែគ្នាព្រោះយើងធ្វើពឹងទៅលើទេវតាបានអាចារ្យរៀបសូត្រមន្តគាត់ហៅអញ្ជើញទេវតាឲ្យទេវតានឹងនាំតំណែងដល់សូត្រមន្តជាប់វាជាប់ខ្លាចមិនបានជូនផ្ញើបុណ្យកុសលនឹងតាមទេវតាដោយពាក្យថាយ៉ាងកាញ់អិមនីយាទេវតាទេវាគាត់ស្វានិវេទយង
ับนั่งนั่งตัวบานจังหายกาตะเกียนตื่นเต้นนี่ตัวประกอบได้องใบเงี้ยปีมวยมาจากบนรวปันนาตัวโจมตะเกียนตัวคลุนไอ้นะครับมาจมามจะล็อกปีมกโลตะเกียนตัวปีปีเตียยการนั่งอุตุเซเนี่ยคือยืนเตียยุเตียยการนั่งเนี่ยอุตุเบอร์เหมือนเจ้าอุตุเตท่าตามาจ้าอาจารย์แปลถ้าครูยังมันแจ้งยังจะรอครูครูมาตั้งเรียนประกาศตะไลเวียังท่าตามไอ้เป็นยังมันท่าตามท้องมันต้องตามไอ้เนี่ยจังเป็นมันแจ้งว่าตื้อท่าตามอาจารย์ตื้อวีงงะมันเวียนมีสมาธิสั่งท้องอังตีใบเปตานังอนุโมทนาเนี่ยเนี่ยสลับเตยน้องมาตัวตัวเตยอ้อเจ้าเป็นเนี่ยสลับนึงมันดั้มบ้านอาจารย์ตีเวียก่อนทวารเวียติยงพระดำพญาตามตีพระดาเอาตีพระดาไปช่วยปราบเนี่ยน้องนึงอานโมทนีตัวไล่ปีกรุกนองสตราสับประสบเมียนเบาะสายปีเรื่องตีวดาช่วยนอมตำนังตะปรับนังบานให้ขนมกุมปีใดกาบเซ็งเซ็งตัวบานพอจานรู้จะตกออกจานคณีหายได้โดยสาตีวดาช่วยปรับจังยมนะอันนั้นและคันในพุทธศาสนาเมียนตะตำนังเตตัวใบทัวตะยิงเคยก็ได้มันเคยก็ได้ตีมวยพุทธศาสนาสารณะหายนักเคยยิงกันจุ่มเนื้อแบบนั้นยิงเตยตะทัวไปยิงมันทัวศาสนาเกโกกีมันทัวยิงได้ประเทศริจิมรันตะตันนาก็กินเอาเมียนจุ่มเนื้อศาสนาเกได้ส่วนใบประเทศเนี่ยถ้าประเทศประเทศริจิมรันคลังคลังก็กินเตยเฮียเกได้ไอ้จังยิงเมียนตะทัวบอลตามจุ่มเนื้อศาสนายิงแบบอัดเมียนไอ้ข้อเตยนี่ตีมวยตีตีคนอุปการะสารณะแหกนักเคยอุปการะคุณระบำเมตตาใบตาปังฮันติกาสลันชันแกจุ่มปูไม้เอาตัวใบมันเคยกลับมาตัวพอแล้วก็ได้ดำใบปังฮันติกาสลันไม้สลันเอายืนเท้าตะทูไอตีใบอายุสังขารยืนก้มมันเตียงได้นายมันเชื่อทอมันเชื่ออามันเชื่อบ้ามันเชื่อบาปตัวเวคเมนกิติกาจ่าชื่อสลับรวยได้ผู้สัจจะทอเท้าตะกาจ่าชื่อสลับโดยตะปุตตะเชี่ยเฉลี่ยเชี่ยพิมารณะเมียนโดยเนียบารูชนะยิงเตยแต่เทือหายบันเนะเทือนจังนังบานบนครวนไอ้ทองดายบะโกนเว้นบานอานิสองจีโกนกัดติยูเตยปีกลายนะเตวดาตามไทยอสาโยมยึดพุทธบารสักกบานมาโชรวมนี่นังบานพอบานบนอานิสองอตุชุนเมตตาใบดายิงเรียนครวนพ้องจีกาสันสมบนสำรับศิกระใดศกศิกระใดจึงร้านครวนยิงพองได้